Nasi karbi cinghon nai pada ini siam ini karbi amuni nasi karbi arat pangkalang cinghon reng nenggi non alang li dak tirti penjodi non alang li masih dak ricote yang mati alang li ke dak soal karbi atum ham ke cinghon nai polo non itu hala dak alang nai pu dunia tuar do sitami alang ko pilo do joy hala dak iem kace baido sitami hala dak sini rong tara karbi ang long ben bukan hada hala gad homosti ke hala tado hala dak ko pi posi ke do joy lo lake alang li hala non la iem a joy nilu lahai arpu kilong dia join ni sinon alang li lahai alam pangdak gede lo jadi itu pan alam te pangdak do je halat tu boleh compensation tu endo pu lasi koma si compensation tu endo ma laso ko ana munisi compensation kilong ma ko ana munisi sakuri kilong ma laso alis nang tulong do pute nang paklang ho herang kyang no long nang itu sita bai arju tha lasi nil tun dak pacoba alam kali jadi nang itu jadi nil tu nang thande dak pacoba pute bang ho bang ra halat nang homri tha nang homri pe nang lang tha hada kheti ave pu Ningkan ke kita be pukor dong latum agreement ce tok do hala dak sitame karbi amuni to bahini latum long ke cari duna do lasi latum si tangka ban si rada tum han ke karbi ara ke chung thui mesen mati chung thui dalo hala dak ni tum hala son son sakuri nang pilabi pola hal tum ke ahok te ahok lo lasi hala dak sakuri kilong karbi ben ke bang thom be pia sakuri lo lata security manli kono 9000 karbi ben bang thom be amben ke sang bahini be totally bang pho be itu aku hala dak bharampur homosti MLA jitu gosami pulo boleh ladake sonalong le ladake boleh laki ini lapu kibit tanglong le kibit thablong le lase haladake jadi solar project ni tum bohai lo pulote rada phan ke meseni phalo adon 3 phanta ni tum solar light piji lake mane free lo lake tangka te pinang lo lason anu la lam kini non ni tum haladak manghu me alam theke haladak son ni tum hala men la ni tum han ahok atwana than pon bang nang chung thuji bang ni tum chini ne delu nitum ke bihek man hatum lam arjulo ahok lo pulo dunbom lo amar non ke nitum bhan ka avelo ju bhitia lo le anta namjari lablo nang itu lagle bangra nang homri tha jodi apor do pulote lasi non itu dake bang thalam ke lalo je dak la son arjulong si APDSL solar pola bohai ji punitum tatume jingki lo la jonto sar rumsi nitum hanta batai ko anone nitum bhana jelange pon alam theke pulo tangka dei no nang itu rat hanta tangka he ko mame jodi cepang tangbang do pote tangka lo hanke nangle poncek bo jirpo do ane fan tangka alam nang pulo ne en edalu athema ne ge rat nangji ampe longle phelang nei non ne tangka do chokche regrat do nangji regrat do chokche longle phelang do nangji jo la so joine sini tangka ne fan ko an lo first nang pon ne 10 lakh second bar nang pon lo 20 lakh laki kroi jone ne fan 2 ma do dak nogang kodlong tani han hiri na pipe hiri son he pipula bel nang pipe aku high court la Kisno Gogoi la Jonto Gogoi tum la kadok kawe tum la dak la tum do ansi kini nang pajok lo aku lo dak an la pulo rong tara arat to mame ke pajok itu man do anta hanta la anur je ke pa fere je nang tum si me hala dak hiri dun dari la anur ni tum along le ni tum alam pu la ansi ke mene ki pulo la si madu anta pajok dun dari pu sitame la tum na arjab dun theba joine no ni tum la dak no nani tum phanang se thanong lok lo la si non itu potang lo lasi nang itu ponang ne ko phansi non itu pherang kyang no nang pachini ako la tum ke claim alam ke la pulo la tum rada phan ke kininjeson ke claimation non hadang ni tum kar biang long 5 bigha pu isi kipido nang itu ngat chini lo lasi ni tum hat dalong dun de la ke jon man ham pikrai krai lo ni tum ham ka ave kiri phopho he la tawe lo ako na la busundhara hota ni tum ek hota long dun de lo 2 hota long dun tini ta suli tulo busundhara pu hala plans pen ki pudo lata apply nulo tuji long leta velo pu hirita velo kintu 2021 hala nitum la congress pen la kipudun debobot hoi kya pe he la ne mikir bamuni along le hala bidhan sabha long la assembly long pudun le he je hala mikir bamuni la grana long le karbi pen adivasi ke do along le he ko ana munisi pata doma ko ana munisi ave la tum ki pu ke do pu company tum ke ave pu lasi ahok mahok hema pulo lasi jugen mohon pu inur lasi BJP pen init kachari pon lasi gining je dun lo je haladak 84 hiria adon phar amunit tum he do right ti khutian palong le do lasi lake non busundhara long sila tum hanke namjari ke puri hansi kipilo pu kintu nitum claim dam lo kintu niko alo ni thom vet ada nipi 30 29 30 31 la ana dina ki cholo la ana mi ke offline kuri chalo ni to online में apply नहीं online में करी लो किंतु मिकिर बामुनी ग्राना ला लोकेशन लो के off ni to akola pu hapuna do ilongri tuji long lepu hana lakta sa sumuha sa bagi sa bude
hasolong leta nitum lata apply nu lo batai hini lo non ta reject lo nai kuri lasi la tum hasolong leta lata la CM la nitum la plans pen Himonto Biswa Horma apeso si hala dak kenambuk lata arjulong free lo laso potong nitum ke matha lo lata ako hiripoma lasi nitum han an komama la rada tum nitum la na MNJ thapotana cancel en na lata joy pen dak matha dokoklu atema matha nang doklo atema ekbar nitum ke photang lo lasi apita matha meme lo he lasi non nitum la karbiara doan apatan itu coningri lo je nangli tum je nitum la hadak ke photang lo dak khudari hadak nitum han la an lo nang pu sakuri to nang piji la son nang piji la ka coba la ke ene la tung ke koson lo la tung ke apu ke jangi pha je ke koson na nitum arong hal dak nitum ke chichini bek lo akala dak so paisa si ko an lo la son company 25 bosor si biji pu 25 bosor pe na so inudulong ko an lo chiri silong 15 mun mon kre phop le he mon kre phop ke hadak long le pata mon kre hinia dam pata kon lo chiri si silong la so paisa teng lo mane emon long jodi pharo phop pata pharo phore lo pharo thorok ar la sar pensi la November Oktober malom an ke la account long pacha thapo pu la an lo akoni tumhan an ne pu je hiri 50 bigha da extra nang piji pu lata nang se chaklo lata avelo 20 lakh tanggarar bana biji pu lata avelo mana sob pacho bailo isi akam da success se lasin non hadang nitum kisung gela lo bhitia long anta non ta nitum nemen ta chewang long lela lasin do cash ta juji bom lo cash ta non ta sudi bom la akoni tum hala an lo cash nange bang nitum sob mother cash ekdom 13 ta dhara nange kuri nitum han ajo bang si o humkre hini gari bang si police CRP ekdom tan gutte nang hero rong sor nang polabi pu nito rong sor ke phera dhobe kat elo nitum ke kat ke atem dio pa kam choklem gali imena long le joni sa ardat thi lasin nang pon thangala melo hadake paisa lam lo khali paisa lam na polo de nang to chesong nang lo la solong le paisa ke nang en denu nitum na to jone nang duk nai le tho ama nitum da pulo pilo sar nitum kale da kidu ara nitu ke long le benang pijar po te nitu ko pilo ko choklem po jo la solam lo lasin de long le song ge othek khai use halak nitum mane chesong nang ante che arjat thi la lasin nitu kodo phande ining che thedo mo nitum phan ini si hole ni si nitum phan pahai ji po ke lalo kherang kyang nu ke nang ta chini